ɗoyngol. Ka mi juuli ɗaa naane, min no waali ɗon jikkirol langol. Min ko Kadijatu mi faalaa na. Min. Min o ɓiɗɗo an on. Min gayni fottugol few. La ilaha illallah. Eyo. Kono non mi jerto. Aya waalo, waalo nene ma wola ha ronka. Ko awa ari non, ari non. Woynugo ko yo jombu mo jooɗo ɗo kadi o waɗata ɗum ɗo ko ɓe fof woni yaadude. Min na wa baasi alaa, jooni minen kadi hikkiiɓe yeeso amen ɓen no ton. Lawjere ko nder suudu, jaka won lan wujjude. Anu! Ko an won lan wujjude. Ɓe ko to? An won lan wujjude. Dogi to ndaarana hoore ma haa gayna. Ko hombo non? Fii honɗun o wowli ɗun hiɗa wujji mo? Ɗum ɗo fof hanna Allah. Ko tan yaltini filmage o. Tawi ko min tigi kadi darii ɗo. Kono ɗum ɗon woniri? Kono min, kono ɗum ɗon. Ala ya mooɓu hoota. Tawi non jage, tawi non jage. Fala ko nanugol ɗum. Ta nangan, ta meman. Ima ya mooɓu hoota. Ko an tun haalanta lan ɗum. A Fatoumata waɗi ɗo ko on tigi sikka. Hey! Ay, needi makko ndi ko quartier on fof woni wolde needi makko ndi. Si kanko acci ko woni wo, o, na kanko, on faamaali. Ko kanko bonni ɓuri miñiraawo makko. Ne. Miñiraawo makko. On ɗon naney. Kono jikko anndotaako ne. On ɗon naney. Min ko ɗum ɓay mi yeɓe yettike la. Si on ɗon yiilan tun taw. Min na wa ha yiide. O darataako muk. O hiwro lan. Si o yiilan tun. Mawɓe on jaaraama. Wallahi. Mawɓe on jaaraama. Miñiraawo makko de na kanko. Mi ɗon Kajjatu. Kajjatu. Kajjatu na moƴƴi. Si tawi no mbiɗɗa on tigiri, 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 tigiri woni ɗon. Mi jombe no wonda mi jonna ɓiɗɗo an on. Parce que ma Fatoumata ko waɗi kon. Fatoumata ko waɗi kon. No accire non, hay so wullaali. Ko an tun lanndata lan ɗum ɗon, wallahi. Ko hay min hino ngalɗini langoy. Min mi holaaki ma mi ara mi tawo mi lanndo on. Accire ni lanndugol lan, mi jeeji on nani. Mi nani jooni. Inna e neene makko, kanko yo, neene makko, min naalde miiraawo makko. Kanko neene makko, mi faalaa ko yiɗe e gooto. Kono ko ɓiɗɗo maɓɓe on bonni on, hina ɗo anndi biro makko alaa hun alaa hen. Anndi biro makko, so haalnal no Fatoumata na neyi. Fatoumata na moƴƴi. Fatoumata na golla. Fatoumata woni yaade makiti. Wara o defana o, o ñaama. Ɓernde makko ɓutta, ko kanko tun waɗata ɗum ɗon. Bari o inni ɗum, ko fii ɗum ɗon men woni kanko arno plan. Déjà. So ari si mi waɗi kan, ɓe innata kono si mi na faala non ɗon jiwno hari. Kono anndi ɗuma say ko mi yawno kam o min tigi mi yettino min ni so naati fii Fatoumata haray no moƴƴani on ɓay ko jiwo neyiɗo. Kono si tawi o waɗiri ni, jooni haray alaa ko waawuɗen. Sa yi goɗɗo goo ko faalaa jombugol, yewta fii miñiraawo makko. Mi nani. On ɗon kan na moƴƴi. Mi nani salla. On ɗon na neyi. Awa. An kadi sa faalaama waɗugol mouvement ngo. Ƴettu on ɗon naɓa. Ko den naɓo. Suwa ko mariage. O immenta hoore ma on. Mi nani. Ko ɗum mi haalanta nani. Awa, awa. Jaaraama ɓuy. Awa. Mais mi jeejiima ko on tun haalanta la suwa ɗum ɗon sino mi, si mi waɗi ken, kan, kon. Non, ko ɗon. Oɗo yaafe, mi anndi jooni. Awa. Awa, awa, on jaaraama buy. O, Ayle Jaka ko ɓe woli kon fii Fatoumata ko goonga. Kanko innanoo ɗon hino ne'i ɓuri miñan makko wonduɗo e needi dankiiɗo biro makko. Tawa ko yo heɓu ko jomba mo on sansu ɗon fof o yaha o bonna ɗum. O yannoya ko to faalaaɗo moodi makko on. Awa ɗum ɗo ko han ɗon hattani mo. Ah, hanki ngo nodduno lan, inɗo ɗon faala en yiide. Ah, an kadi. Donc, ko ɗum addi lan. Ɓayde hewti hanki nda ronci, ko ɗum waɗi si mi ɗumannaaki ɗam, so yiyaali ma. Laawol ngol embouteillage no ɗuuɗi ni, ni. Embouteillage no ɗuuɗi. Conakry kala ko yarɗa o ko embouteillage. Wallahi, ko ɗum mi miiɗa goy. Embouteillage no ɗuuɗi ni, ni, vrai. Fes, wallahi. Miiɗa Conakry. Famille o. Ah, jam tun an le. Ah, alhamdulillah, nani. So njaaji moƴƴa ka. Gore jam o mo e wuro on nani, Alpha Oumar, men yiduno. Kanko non o jombino ka. Alpha Oumar jombino. O jombino. Yo, ɗum noddirno ma. Eɗa anndi yewtino fii mum ka. Man mi yal mi yiɗo jiwo. Ko mi falnoya jombu. Jaaja. Jombugol o leer ɗo. An est-ce que ɗa nawyaali? Accu wolugol ɗum de miñan. Hi. Ne. Ana wi accu jombaat no min mi yiɗo jiwo labaaɗo jiwo fotuɗo. No an ɗo ko mi falano ɗo. Lan nani, lan jokki golle gere suudu ndun. Si golle gere suudu ndun lanni, on sey mi jombay. Mais ni si min ni mi jombay ɗo ni ni. Ko mi finance chantier, ko mi fuɗɗi kon baa ka ko mi jombu. An ñande goɗɗo haalan ma yo, ɗa mara excuse ko hoola. Ñande goɗɗo hoolan ma yo ko ɗum. Min mi hawji a jombu fes. Awa, ɗum ɗon jooni. Mi wata mo fenande ɗum ɗon. Jooni problème alaa ko jooni. Watta yo jomba hannde kadi. Jooni, jooni o An sa yiyal mo faala, mi yii goɗɗo. Koto jombe ngonɗen, naade ngonɗon hannde kadi. Kono non mi faala, min ni. Jooni on accay mi miijitoo taw seeɗa, on sey ko woni mi ara e jaabagol ɗo, si Allah jaɓi. Ta neeɓu non de. Ne watta jaaja. Ko ɗum goy mi alan ma, ta neeɓu de. Ɓe ko ni chaque fois ko ni, ko ɗum wolanta lan. Ta neeɓu de hikka ɗo. Si neeɓi mi adde juwa mi, mi jomba mo forcé o naata. Non, neeɓata si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi neeɓata. E nder o 2 jours ɗo, lan fuɗɗi programme ji goo, si ɗum ɗon gasi tun. On sey mi anndinte. Awa to. Awa, mi kayan fokki ɗo cérémonie. Mi yaw ɗon to. Awa. Jooni mi ɗo to jooni kikiɗe. Mi nellude sawra man. Awa, ñaamu non si yaltaade. Ka annduɗaa hen miɗo faala. Alhamdulillah. No marsude? Seeɗa. Ɓanndu no hayfi? Ah, alhamdulillah. Awa. O rewal ka biro Fatoumata ley ga? Honto? Ka Fatoumata biro makko. A anndaa laawal? Mi lanndi on. A anndaa ton? Hila nganndi ton. Jooni non, ƴeew non, kisa. Ko ɓay ɗon woowi rewde ton, ko ɗum si mi lanndani on. Mi alaa yaade ton. Fii honɗum? A anndaa ko ɗum waɗi? Mi anndaali. Anndi nane inni no wo ko kaccatu woni mojjaane. Ii. O inna yimɓe ka. Aha. Mo gollata. Awa jooni non ko Fatoumata. Ko Fatoumata woni ñanneejo. Honɗum? Hakkunde ñe halla. Aade? Kaw Paate. Aade? Fatoumata? Aade gasi. Hara on hoyɗaali? Mi faalaka problème. A faami ka, min ko mo ñanneejo. Ene iɗon e sago mon hannde? Aw min mi annda e jooni ko laaɓi. Fatoumata mon, min mi yahi ka saare wo ɓanndu fof no musa mo. Ko menen jooɗii lan waali waro waali takko an ɗo. O ɗaanaaki sakko fari mi inna ruuhu makko o yaltay. Few. Ko ɗon min yara ko ngo sonko o yaltin lan min e Farmata ka suudu. Mi adi mi yalti, mi yalti tun Farmata kay no jokki lan. O hocci o piiti, a pew faɓɓe. O daasi. O ruugi ay ne ɗan sikkude ñawo nawno. Ha, aw ɗum ɗo. Kono kala ko woni e fii ɓiɗɗo an on, mi jonni Allah. Yo Allah laɓɓin. Aw ɗum ɗo wattane yila de. Kala ko woni e fii ɓiɗɗo an on, mi jonni Allah. Ɓaa nden ñande si tawi Farmata no nokku goo no. Min nay mo nokku goo. Hay nokku le o waali. Min nay mo waali. Kono hino mo wona wonɗirɗen ɗo ni ko minen ka suudu. Wo ɓanndu makko fof no muusa. Ko sonko o ngo yaltini men ka yaasi yo mi yurno Farmata har tun o piiti. Ko o ladu. O ladu o immi ɗo yehi. Min ni Farmata danan tiggaare nan mi jokkita mo. Mi yehi kadi mi dari ka dammugal maɓɓe tun ɗon laaɓi puy. A wattane yila moƴƴa. Min tigi mi aani lan miiji ko honɗum waɗi. Aani nayi. Allah jaaraama. Min o yeeti lan ka haala ga, ko na hay ga goy mi wonno arde, kono ɓay o yeeti kelan ndu ɗo, ɓernde an nden taƴi, mi tawi mi wata yawde ko mi yata. Mi jonni Allah. Yo mi wakkilo mi hewta ka mon ga taw. Mi jonni Allah. Jonnen Allah. Ko Allah mari gundo. Ko Allah suuɗata, ko Allah suttata. Mi jonni Allah. Awa. Mi jonni taguɗo lan on. Ɗo kan ɗo na yon tigi weddi fii ɓiɗɗo an on. Eyno ko ɓen ɗon woni ɗiɗo. Few. Ɓen ɗon woni ɗiɗo yaltuɓe. Farmata mo an. Hannde, kanko tigi o jooɗo e nanene nde lan yalta fof no ndaara lan. Mi yalta e ɗo, mi yiwro woɓɓe goo, kala ɓe yiwtotoo lan. Mi inni, hannde ka arɗaa ɗo okki lan hakkil, mi jonni Allah. Ɗum ɗo dow, si en ndaarii ɗo moƴƴa moƴƴa. Si mi juuli, mi toroto Allah. En taway sabu on no toon, kono wota e weddito. E kore Allah, Allah, Allah no toon. En jonnindira e juuɗe, si Allah jaɓi, ndaaren, anndanen ɗum ɗo ko honno wonirta. Billahi wallahi, mi ƴawrataa, mi joldataa, mi juulay, mi toro Allah. Ɗum ɗo ko Allah, Allah mi jokkata. Ko Allah itti baa maɓɓe e hoore am. Few. Accilan min ɗon. Ɓiɓɓe ɗiɗo. Mo inni naata e fii ɓe, ko Allah lan ɗon jerdata e mum. Allah ñaaway toon. Mi juula, mi jonna Allah. Awa. Mi juula, mi jonna. Miɗo munani ma seeɗa goy. Ko fii honɗun? O baɗiraawo koto so yaltunooɗo ɗo fii ma. Wonɗo ley ɗo, ɓiɗɗo koto maɓɓe wonɗo ley ɗo. Sansu ko heɓuɗaa ɗon kon, an tigi ɗa suudu goreeɓe ma ɓen ko hay gooto heɓaali ɗun. An accuɗaa ko woni woo, immiɗaa yawɗaa yennoyɗaa ɓe ko galle maɓɓe. Innugol wonde a faalaaka ɓiɗɗo maɓɓe on hannde kay, si ko kamɓe yawnoo fii maa yo ɓe firtu. Ko fii honɗun waɗiranɗaa ɗun? Fii honɗun? Si min ni ɗoo wonaa min, haray toujours kadi ko min kay ɓe ɗumanto. Kono wonaa mi yehi yennoyɓe. Owoye, mi hoolaaki ɗun ɗon. Koto so faytataa ma, ko an ɓe yehi fii mun. Inaale jinna wayli ko hay fus, ko an yawɗo ka maɓɓe on inni faalaaka ɓiɗɗo maɓɓe on hannde kadi. Ko fii honɗun waɗiranɗaa ɗun ɗon? Tanti, min ni on wonaa min. Ko hombo le waɗata ɗun sinaa an? E, billaahi wonaa min. Ɓay hinaa a siwtaajo, ko an pette e Kajjatu woni ton. Hinaa a siwtaajo, hinaa a siwtaajo, sakko wonaara ko siwta maa yehi waɗoy ɗun ɗon. Ah, awa gasi mi jooni mi jaɓi. Ha, kon ko waɗɗaa ɗoo si min ni welii lan, haray mi woolii fenaande. Ɓay mi faalaaka innde ko ɗon, haray ko innde biro maa wonɗaa bon. Ɓe nayi ɓiɗɗo kaare no waɗi ni e ni. Biro maa le ko innde maɓɓe bonata woo mi jaɓataa ɗun ɗon. Si mi innii ɗun ɗon welii lan, haray mi woolii fenaande Faatumata. Ah, ɓaa ɓe wi'i ɗun ɗon, ella alaa. Kono min wonaa mi yehi waɗoy ɗun ɗon few. Awa. Wonaa mi waɗoy ɗun ɗon. Kono ɓaa ɓe woolii ɗun ɗon, mi jaɓi. Ko wonaa Alla kon fow ko fenaande. Ah, min mi sikkay de. Miɗo jonni Alla. Kala ko waɗi, si tawi ko min, e si ko goɗɗo waɗi, yo Alla ñaaw. Kono wonaa min few, tanti. Jooni ɓay a wiirii non. Wonaa min few. Kono ɗun ɗoo kano metti sifaade de. Ah. Min kadi sago an, kaka dewgal an mi wonta. En fow ko ɗun ɗon torotoɗen. Ngal ɗon boni. Gonga, goɗɗo kay no yaltunoo fii an, on ɗon kadi fii on ɗon kadi boni. No juuɗe Alla. Mi anndaa ko ɗun Alla waɗani ɗun ɗon. On ti ko kanko jonnata. Jooni jonnen Alla, arsike maa ka ñande ari wo ɗun ɗon woppataa. Jooni ko torotoɗen, juulen, toroɗen Alla, yo Alla okkore moodi mo dewgal mun hawrondirta e mun. Ko ɗun ɗon torotoɗen Alla. Awa, ella alaa. Awa. Hari ko ɗun ɗon. Awa. Ko honto wonɗaa yawde? Lan jippoode ne no nellan leggal. Eh, awa, awa. Awa. Awa, on jaaraama. Awa, awa. Ah, Faatumata. Ɓay a inni hinaa an, ɓelle faydataa ma hinaa a siwtaajo. Ɓay a wiirii non. Jooni ella alaa, men fow meɗen suti ma. Si tawi ko dewgal ma, no gasa Alla okkorte moodi ko wondaa e mun kadi. Ndiyan alaa, en ñaamaali. Suudu moƴƴintinaaka, kori jam hannde kadi. Neene, kadi ko min tun wonɗo. Kono naa min tun wonɗo, ka Kajjatu no ɗo, min kay lan ɗo. Hannde non min kadi mi ronki, mi defata. A ronki, neene? Eh, mi ronki, neene. Ko Farmata? Ko min tigi. A ronki? Mi ronki hannde. Kajjatu kadi yo yaltu defa, min kadi mi ronki. Awa, yaw, neene. Yaw. Yaw. Haa jooni men fuɗɗaaki taw. Salla jaɓi. Awa, Allah jaaraama. Falmata mo an tigi, Falmata jaabike lan hannde. Awa, Allah jaaraama. E Kajjatu, neene, jooɗo seeɗa. Emba min mi aani naa ko seeɗa. On neene, min ko fijugol tun mi yehi. Jaaja maa hannde ko golli ɗoo kon. E golle waɗi. Kanko mo gollay koy, kanko mo gollay ɗoo. Min kadi, si mi alaa ga, kan kadi yo gollu. Golle ɗen non o golli non hannde. Farmata few hannde piya lan. Kanko? A few hannde Farmata memaali lan. Mi maɗɗaaki hay ndi, mi maɗɗaaki hay ndiyan ka mi jooɗii ɗoo. Kono hina tawa alaa problème. Min mi wolani on jaaja. Naa ko wolta ko woni ko ɓe, ɗuma, ko ɓernde makko. Ko mi innuma, mi yii Farmata hannde kadi. Ñande goo tun mi tawa mo piyon ɗoo. Ɓay min bete ka mi watta hay foy mi sonkanta on. On inna ɗoo lan boni hara ɗoo. Ɓay kon ɗoo. Farmata ndaara lan gite e gite. Farmata jaaboo lan. Farmata ko luttani mo, si mi ɓattino mo, o lokkitayno lan. Ah, ɗoo onon tigi on annday. Min ko ɗum si mo wolande lan goy, min nayo, min na ɗoo jaaja lan anndi. Wonɗaa wolde ko naa ɗon ko ɓe Ene, jaaja maa feetaali, ko honno waalirta jemma? Ene, fosi waɗaamo, fosi o feetan. Min no aro suudu jikku makko on. Ko jikku makko on woni ɗon anndude ɗum. O Emma suudu min mi aani, fii Farmata aani nii lan. Fii Farmata aani nii lan. Ɗum naa yon maappo, ɓay ko jikku makko non, naa yon maappo ɗum ɗon. Jikku makko on ko jikku makko. O moƴƴaa jikku. Yaw jooni an kippanaa en. Yaw ndaaran kadi ndaaran, si a waawi, yaw, si a waawaali mi jonni Allah. Na yaade min mi inna yo jaaja gollu, min mi hewtaali gollugol taw. Min mi hewtaali ɗum ɗon taw. Awa min mi jonnay Allah. Kanko gollu. Ka naatirɗaa o ko bulle, ka naati yirtoraa tele ngaa ko koñon, a nanii wo o hewtaali golle taw. Mi jonni Allah. Farmata mo an tijiri. Farmata jaaboo lan, men fonda gite e gite. Ɗum ɗoo hinaa nula nuliti, mi anndi ɗum ɗoo. Si Allah o lanɗo jaɓi, en jeray jiwo, si mi maayaali. Neene, on jaaraama. Jaaraama. Ɓe neene, annde en defata. Mi yennaali on de, neene. Nde. A faala lan piyo? Oo. A yenni lan. A diriga. Woñori tele nga. Defay, defay. Siɗa faala defu, sa faala kaccu ɗo. Ko non kadi neene kadi wanni. Neene an kadi sansani lan kadi. Honno mi waɗi neene? Neene no sansani mi na kawte ɗen na neene? Ene, ko honno waɗi? Ko honno waɗɗaa neene ko ɓe monanoo en en fof? Min ko honno min mi waɗi ɓe? Min fus min mi waɗaa ɓe. Ko honno wowlanɗaa ɓe? Min? Hii. Ah, mi wolna ɓe goɗɗum. Min ko kamɓe mi ara tun ɓe sonki ɓe ni wo ɓe wolanii ma golle a yenni ɓe alaa ko a waɗaali. Wo min? Ko jikku ma wota suudu jaaja yo. Ah. Goɗɗo yiɗa wola billa jaaja sikka ya bona kono ɓay non ɗa anndi ɗa boni jaaja ta ɗum mette de. Sa wowli goɗɗum ta ɗum mette. A yiɗa anndi na en jaabondirɓe? Ee, awa muñño si metti ma. O waye ta jaabure lan ni dey. Nda neene kayno ko jooni wolla wola ndan kadi nanga la wola. Min jooni ko neene wolan la, ɓay mi tawi ɓe moni, mi ɓe wolani la min yo ɓe muñño. Min ɗa anndi mi wallata ɓe, ɓe seytinana ma. Kono non sa anndi ko jikku ma ta mette de. Jaaja yo. Haya, ko min noddu ma yeyi jooni. Yo wota jiibu ɓernane, neene kay man no ni no metti lan ko neene seytinane lan ko an kay. Wota wowlu ko woni ko ɓernde kon. Jaaja ta. Jooni yo. Yo. Haa ɗum ɗo aanini lan nani, ɓay na mi fen. Aha, ɗum ɗo aanini lan few. Wonaa neene, wonaa miñan an na kawte ɗen. Haa ɗum ɗo aanini lan. Awa mi jonni Allah. Si tawi tun ko jikku an. E si tawi ko yimɓe ɓe woni waɗde, mi jonni Allah, yo Allah ñaawu hakkunde. Haa mi nana yiite goɗɗo goo ɗo. Mi yenna on tigi, mi yenna baaba makko, mi yenna neene makko. Ɓe anndaa lan woni nder saare nde. Ɓe yi'i lan tun, ɓe yi'ina, ko ni wayi, ko ni wayi. Ɓe faamataa. A ɓolan tun. Ee, ko to so, ko honɗun woni ɗon sonkude? Ee, de paykoy ɓe hersata ko, ɓe wiigita ko. Mangooran nden woni ley ga, ɓe gayni tettugol ɗe fep. Nde paykoy ɓe hersata woni. Mangooran gooto woni ko ley ga. Ɓe gayni tettugol ɗe fep. Sa inni, sa yenni wala ko ɓe inni, o mo ɓe ran ya yennu. O mama yennere. Ko ni way, ko ni way. Ko ɗum, ko ɗum woni wi'ude ni. Wadde si paykun yaali mo hula, haray ko kañum non. Ko ɗum woni problème nene gota on. Awa. Tana la. Jam tun. On jaaraama. E, koto so abbe lan. Men yaali on ka humo dewgal Fatumata. Ya inna ɗum no subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ah, fii honɗum? Onon tigi na anndi nde saare ɗo. Ko min fuɗɗuno wolugol Fatumata ɓe okka lan. Miɗen anndi. Mi jonna ɓiɗɗo nene gooto an o. Fatumata yiwno ko maɓɓe o yehi haa ko an. Wo yenni lan ɗo, wo yenni lan ɗo haa mi jooɗi. Mi waawataa wolugol fus. Si mi yehi ɗon gomba, si goɗɗum heɓii lan ɗon, ko honɗum mi waɗata? Ɗon haray ko goonga mo. Ko ɗum waɗi mi yahataa ɗon. Awa min ñanko maapini lan ɓay ko mi woni sabu dewgal ngal. Ah, o ko onon ɗaɓɓi ɗum ɗon de. Ko yehi ton jooni ko taw memminoy ton kadi goɗɗum ko ɗum mi huli. Ene. Nde haalaaji woni haalande ɗum hari. Hari ɗum ɗon alaa toon, ɗum ɗon tawaaki ɗon. Ah, min ɗo ɗum ɗon no maapini lan. Ɓay ɗo jooni kala ko bonnoy toon haray ko min ɓe fewtata. Ɓay ko min woni sabu mum. Ene? Na? Onon alaa hakkille ɗum hari? Eh, meɗen mari hakkil. Oh, oh. Ko ɗon anndi o. An na anndi goɗɗo goo, Abbayla ndey. Ina anndi goɗɗo goo. Ko wayi, ko waɗata. Ina renti ɗum ɗo, ina ndaarude ñande o ñande. An tawi sufa ɗum ɗon. Si goɗɗum feƴƴii ɗon, ko hombo ɓe innata? Kono on anndi suka faalaaɗo mo on, alaa ko mi yeetanooki mo, hari ko torotooɗo. Mi yeeti ko mi jikku Fatumata, on woy mo wakkili. On ɗon na torotoojo non. Wo kala ko Fatumata wondi e mum himo wakkili. Ko ɗum waɗi min kadi mi ukkani. On ɗon na toroowo non. Ko ɗaɓɓitugol ngol problème o faalaa. Ah, yo Allah dandu en ɗum ɗo. O faalaama torugol problème. A o heɓi problème. Ɓaɗa on ɗon kan, waccata nene, waccata baaba. Ko torotoɗen Allah, ko yo Allah wota o hollo ɓe jikku. Na ɓe yehi? Ɓe yehi ka. Allah ɓe holle ɓe ɗon. Jooni ɓare ko tele ka woni. Ah, miɗo hewtoyde de. Awa, mi nani. Awa. Ana ala toon. Ko ɗum de mi waɗi haa mi yaallo nani. Awa, mi nani. En hala o moɗaki. Jaaja, ko honno joƴƴin maa ɗoo ɗa wulla? Ko honno waɗi? Ko goɗɗo yennu maa kaa ko honno? Ko an e neene? Ko honno no waɗi? Fii Alla accu wullugol, wolnaa lan ko waɗi ko mi on tigi ɗumanno. Ah, Jaaja, ko honno wonɗaa wullude? Ko honno wullataa? Fii Alla wowlanan sela wullugol, wolnaa lan ko woni tigi kon. Hey, ɓanti fii Alla, ko honno waɗi? Fii honno non, ko honno ɓe bonata ma innde, ko honno waɗɗaa? Fii honno, nini quartier on fof no konti lan ɗoo ko mi ñanneejo. Ɓe quartier on fof. Hay neene kadi ko ɗoo walla wolande ɗoo, har le fus min mi annda. An non ko ɗum wiyata, min ɓe yennata an lan ɓe wola piiji ɗin fof, a ino lan wulla. Eh, an kadi ko ɗum wonɗaa lan wolande. A yiɗo ɓe waɗi lan piiji ɗin fof, hay ko mi yehi wo ɓe yimɓe inna no waɗi no wattini, Kajjatu ko ni wayi, ko ni o wayi ka. Ah, ko ɗum wonɗaa wulde, min ñallayno ko goɗɗum ngo wonɗaa wulde, min fof innaano ko mi ñanneejo lan waɗi ɗum ɗo wattitiri ni, kono ɗum bonnaan lan programme lan waɗde kala ko mi faala. Jooni ɓay an ko wullugol wonɗaa, jokku ɗon wulla, wara hoore ma, ara howtaali, min ñallayno ko goɗɗum ɗo, fii Alla. An kadi mi sikkanaano ma ɗum ɗo, an kadi ko ɗum ɗo wowlata. Mi yennaali on de, neene. De. A faala lan piyo? Oo. A yenni lan. A diriga. Woñori telenga. Defay, defay. Siɗa faala defu, sa faala kaccu ɗo. Honɗum kadi neene kadi wanni? Neene kadi sansani lan kadi.